ja miski meid ei pea. Minu jalgade rütmis nüüd oma samme sea. Ja meil pole kiiret, ei kuugi jõudma pea. Sooja päikese kiirtes, nüüd meil on olla hea. Sõnaga hea, üli hea toestuspind. Helena jalad on väga suureks toeks sellel raskel rannakul mööda seda juvedat suhte regast. Ja mis me siis ikka öelda on, et selles suhtes, et me oleme nagu hästi lihtsalt seeni. Viis korda. Neli korda me oleme naernud, ühe korda me oleme suutnud. Ja me oleme suutnud ühe korda. Just näinud. Naerame, naerame, naerame.